Qaraqalpaqlardıń eski ata-babaları biziń eramızǵa shekemgi 7-5-ásirlerde Aral teńiziniń qubla-shıǵıs aymaqlarında jasaǵan sak-massaget qáwimleri esaplanadı. Sol qatarı ózbekler de hám basqa túrkiy xalıqlar da óziniń eski ata-babaları qatarında sak-massagetlerdi tilge aladı. Bul degeni, Orta Aziyada jasaytuǵın xalıqlardıń túbi bir tuwısqan xalıq ekenligin ańlatadı. Massagetlerdiń ózleri bir neshe qáwimlerden ibarat bolǵan. Solardan apasiyaqlar hám awgasiyler qaraqalpaqlardıń tiykarın salıwda úlken rol oynaǵan. Demek, massagetler quramındaǵı apasiyaqlar qaraqalpaqlardıń birinshi atı desek te boladı. Apasiyaqlar jasaǵan dáwirde Sırdáryanıń tómengi jaǵasında awgasiyler jasaǵan hám olarǵa 6-8-ásirlerde shıǵıstan túrkiy qáwimler kelip aralasadı. Olardıń aralasıwınan 7-8-ásirlerde Ámiwdárya boylarında pesheneg qáwimi payda boladı. Demek, qaraqalpaqlardıń qáliplesiwinde uyıtqını quraǵan pechenegler túrkiy qáwimlerdiń apasiyaqlarǵa aralasıwı nátiyjesinde payda bolǵan. Qaraqalpaqlardıń áyyemnen usı jerde jasaǵanlıǵınan derek beriwshi qalalardan biri bul Topıraq qala. Qaraqalpaqlardıń quramındaǵı ruwlardıń belgileri, izleri Ámiwdárya boyında áyyemgi dáwirde salınǵan imaratlardan da tabılǵan. Máselen, 2-3-ásirlerde salınǵan káramatlı saray Topıraq qala házirgi Ellikqala rayonı aymaǵında jaylasqan bolıp, bul Topıraq qalanı salıwda kóplegen qáwimler qatnasqan. Qatnasqan hár bir qáwim ózi quyǵan gerbishke óz tamǵaların basqan. Bul tamǵalardıń neshe túrli ekenligin anıqlaw maqsetinde qalanı qazǵan arxeologlar saraydıń hár túrli jerlerinen qalanǵan gerbishlerden 624 dana gerbish alǵan. Solardıń ishinde 60 gerbishte tamǵa bolmaǵan, al qalǵan 564 gerbishte 66 túrli tamǵa barlıǵı anıqlanǵan. Olardıń arasında qaraqalpaq ruwlarınıń altı túrli tamǵaları ushırasadı. Bular: Qońırat qostamǵalı ruwınıń tamǵası, Múyten ruwınıń tamǵası, Keneges ruwınıń tamǵası, Qońırat qaramoyın ruwınıń tamǵası hám de Qıpshaq ruwınıń tamǵalarınan ibarat. Biraq bulardıń ishinde qaraqalpaq ruwlarınıń tamǵalarınıń sanı az kóringeni menen, usınday tamǵalar salınǵan gerbishlerdiń sanı kóp bolǵan. Máselen, 564 gerbishtiń 313inde joqarıda aytılǵan qaraqalpaq ruwlarınıń tamǵaları tabılǵan. Demek, usı tamǵalardıń ózinen-aq qaraqalpaqlardıń ata jurtı áyyemgi dáwirlerden baslap-aq Aral hám Ámiwdárya boylarında bolǵanlıǵın tastıyıqlaydı.